Тӧӧ суғ хазынҷа сӧӧ тартыл парыбысхан Илиморлар аалына пӱӱл 200 чыл толча. Пу танығлығ пайрамны орындағы чон алғым таныхтирға сағынча. Аннаңар ағаа тимненіс азынада пасталыбысхан. Іди аал чуртағҷылары тура тасталарын иптирге кірібіскеннер. Пірее чурт ээлері иргі сиденнерні наачылирға чапсынғаннар. Итсе дее Илимордағылар чурттарын ипти тутчалар. Нинҷе-нинҷе тураның хырлары, кӧзенектері алыстырылған. Кӧрінче, орындағы чон амғы чуртас оңдайларына килістіре чуртирға кӱстенче. Пу киректе республиканың кічіг паза ырах ааллар хазна программазы ідӧк хабасча. Аал чуртағҷызы Татьяна Боргоякова аал пайрамына удур сиденнерін ӧңнендірібізерге чаратхан. Аал ӱлгӱне тимненчебіс. Юбилейге мында прай сырлап, прай, чтоб аккуратно полған. Сырлапчабыс, тоғынчабыс, аннаңар ам прай ниме иптіг ит саларға кирек, аалҷылар удурлирға. Пу кӱнде Илиморлар аалын кирчеткен тирге чарабас, чиит сӧбірелер кӧп чуртапча, улуғлары тізең саннығ ла халған. Оларның аразында Никодим Боргояков. Улуғ частығ кізі тоғыс тадын чахсы пілче, чуртас тооза мал-хус тутхан, аалдағы уғаа пик хоныхтың ээзі полған. Сағам ағаның хазии уйан, че мал киреен тастап полбинча ол. Тӧреен чирінең артых ниме чоғыл, ол ағаа кӱс пирче, санапча Никодим Аверьянович. Но мында ибіре ааллар полған полтыр. Теедегі Саста, паза мында аал пазында пароходтар, аал пазында Кичеевтер анда полалар. Олар хайзылары чоғархы кӱстіг ле халтыралар. От пилтірімезінзер ниме. А пасхазы, а пістің теедегі Саста халды. Мында, пу кистегі алтында, пу тағ алтында, кистегі ибіре туралар полған. Аал пайрамы пасталығ школа хыриндағы ачыхта 3 июньда 10 час чарымда пасталар. Аал чуртағҷылары мының сыххан чон чахсызын ӱлӱкӱнні таныхтирға хығырча. Тӧреен-ӧскен чирінің омазын хатап кӧріп, олған паза чиит тустарны сағысха кирерге, туған-чағыннарнаң тоғазарға пу кӱнде уғаа чахсы оңдай пирілер.